Батчаанович-биле мен ам 60 ажыг чылдар иштинде билчип, кады ажылдап, от-боттарывыска дузалажып чор бис. Ол болза мен ам 83 харлыг кижи мен. Менден 7 хар аныяк. 47 чылда төрүттүнген, ол хаван чылдыг. Хаван чылдыг улустар арай бичии дедир-ле чүве бар боор чүве. Ол ындыг чүве бар-даа болза, ону болза ол тиилеп аары өске кижилерден черле артык. Чижээлээрге, ол төрүттүнген ам чаа бо өөм ишти Рада Дамбаевна дугайында чугаа эгеледивис. А мээң ам ол мынча үр чыл иштинде кады аргыжып чоруур кижи, бо аймактан черле анаа солун-сол, чамдык ындыг чаңгыс хиектерин көрейн даан. Чоокта чаа Дырбак Калбаковнаның 90 харлаан эрттирдивис. Үндевес чогаалчының. Ол 90 харлыг кижи болза, Рада Дамбаевнаның өгбелери улуг чүвени болза бүдүү билир. Улуг лама эртеми база бар. Оон бойдустан келген анаа деңнел домчу, хам чаяан дээш, мындыг чүве база бар. Улус болгай аан, хөлчок чоок төрелдерин чүве деп чугаалаар чорду. Оон мында ону олар ол база ол төрээн черинге чедирип-даа чораан. Ам черле аваа база деңнел ол Даваа дарганың төрээнниң оглу, ол Дээди Хуралдың даргазы Аваа дарга болза, база ооң кады төрээнниң оглу болуштур. Бо кезек Ондарлар, Монгуштар, Оолуглар, ам черле шуут кайгамчык улустар бо. Ам 1985 чылда бо кудайы суглар баргаш, мыякта орукка бажыңга-даа хонуп дүжүп, черле анаа бо, черле бо ол ширтек дээн ышкаш, ширтээниң кырынга олуруп, хондур-дундур черле боларның амыдыралын дыка көрүп келдивис. Ынчалза-даа ам даштыкы амыдырап чурттап чоруур улустар кончуг ховар-ла болгай. Долаанада ол хеймер уруу, бис ынчан ол кудайы суглар дыңнап ордувус. Пианинода-даа бир өрээлинде ойнап орар болдук. Ол кандыг-даа салым-чаяанны силер Эйнштейнни-даа, бо улуг эртемденнерни ода көргер даан. Шупту болза хөгжүмге кончуг ынак. Ол хөлчок дем ол чүвелер чогаалчы кижи чогаал бижип орда, хөгжүм ону база улам-на дээрде кудайже деп бар чыдар ышкаш, сагыш-сеткилин бедидер ындыг. Оон ыңай ам ол бичии бо тыва рекордтарны бижип тургаштың, ол уруунуң дугайында, чижээлээрге, мен ана боттарының аксындан дыңнаан кижи мен, ону номундан-даа көрген чеде болзам, ол кижи чамдык чүвелерни уттуптар болгай. Чаа төрүттүнүп кээрге-ле, бажында ол ваннага, ам ийе, ооң бурулдуг ванна ыйнаан. Чаа төрүттүнүп келген чаш кысты болза, дем ол ваннага эжиндирерин өөредип турган. Ол чүге ындыгыл дээрге, боду аңчы кижи, кончуг билир. А дөрт буттуг амытаннар, ыт-даа болза, хаван-даа болза, че чүү-даа болза, ана ону өөретпес, чаягаар-ла төрүттүнүп келгеш эжиндип билир-ле болгай. Бо кижи мындыг ийи буттуг кыстап чоруур болган дижик бе? Төрүттүнүп келгештиң эжиндип билбес болган, ол чырык делегей кырында амытаннар чүгле кижи болур чүве-дир. Ынчангаштың ол канчалдыр эгелеп каан, ол чаш уруг дээрге мында бичии өөреникчилер бар боорга чугаалап ор мен. Ам ол кайгамчыктан көргер даан, ам школаны кончуг эки дооскаштың, Америкага университетти дооскаш, ооң соонда дем ол Германияга билиг бедидерин эрттиргештиң, доктор физико-математических наук деп эртем чадазын Санкт-Петербургка кээп камгалап алган. Ол кайгамчык. Ам Швейцарияның эртемденнери эртензин бурунгузун келгештиң, бо ол университеттиң филиалынга Чимит-Доржу, Ондар суглар, улуг инженерлер, улуг даргалар ооң лекциязын кээп дыңнаады. Тыва улустуң өгге чурттап чораан, ам-даа өгде чурттап чораан деп чүвени. Ол Долаананың ол эдертип чораан эртемденнери келгештиң, Барыын-Хемчикке барып, дуу ол ак талазында, барлык талазында малчыннарга өгге черле канчап хонар чүвел? Амгы өглер ам элээн сайзыранган огай. А шаандагы Сарыг-оолдуң чурттап чораан, Сарыг-оолдуң төрүттүнген өглери дээрге бир көңгүс аңгы. Ам бо Тываның мээ улуг чоргааралы, оон улуг уруу болза, дем бир уруу болза, эмчи. Абаканда эмчилеп чордум. Маңаа чедип келгеш, МВД тускай бо база эң-не кончуг күрүнениң улустарын белеткээр, кадыын быжыглаар эмчиге ажылдап турду. Ам база бир соңгаар черде эмчилеп чоруп орган деди. Бо ам бо боду-дур, ийе. Хорунда болза, мен ам 49 чылда бир класстыг Хорунда школазынга кирген кижи мен. Хорунданың чөөн талазында Хола-Хараган деп шөл бар, ховужук. Аңаа төрүттүнген кижи-дир бо. Ооң ол 60 харлаанда аңаа база баргыладывыс, бо Сайлыкман Салчак-ооловна суглар, Елена, Лидия Херлиевна суглар бардывыс. Бүгү аныяктарны хаара тудуп, Хорун дагның кырында үнээшкин кылып. Че, ол Сүт-Хөл кожууннуң 70 каш чыл оюнга база аңаа баргаштың, бо кады үнээшкин кылып чоруур кончуг суглар-биле Кызыл-Тайга кырында үндүрүп, оларны шаңнаар-мактаарынга Рада Дамбаевна база-ла киржиир. Рада Дамбаевна ак довуракка, ол дээрге ам соңгаартан бүгү-эвилелдиң комсомолчу тудугнуң болза дем ол улуг складының хамык доора-бээди, улуг садыг-салавызы, улуг эртемден кижи. Ынчангаштың ол мындыг-мындыг хемчеглер эрттиреринге, ооң киржилгези дээрге база кайгамчык ындыг. Ам ол-даа канчаар. Ийе, ханам, бо бичии улуска хамааржыр, «Бучуяктар» деп чогаал-дыр. Бучуяктарны ам ол Сайлыкман Салчак-ооловна ооң чыынды чогаалдарын үндүрүп тургаштың, эге чүүлүнде болза бижээн. Мен бир-ле солунга номчаан кижи мен. Шупту дем бол, анаа болду, чүгүрт номчуур кижи мен, чамдык чүвелерни. Ону номчаан автор болза, «Ыглап ордум» деп, боду бичии чүүл бижээн. Ол бучуяктарны өскүс чаш уругнуң изи, идии дем бол ол идии, ол артып калган аалда кай хире чүвел деп. Ам ынчаар ону мен номчааштың болза, база Хорундага бичиимде өскен кижи. Көк-оолду безин эң баштай дем 46 чылда аңаа ойнап кээрге дем бол көрген кижи мен. Ол шуут кайгамчык. Чоону кээргенчиг дем бол чогаалдың холу күжү болза психологтуг бадыткал ол каяла. Самдар Кожайдан, чаа. Бүгү назыда ол бижик-билиг чок эвес кижи болду. Арбан сугну даргалап чор. Ам ынчаарга чүге Самдар бо тоожургу чоокта чаа 4 айның 23-те «Шын» солунга ол Самдар Кожай тоол аяны-биле деп чүве бижээн. А ол легенда, тоожургу чугаа херек кырында канчаар төрүттүнер чүвел чоннуң амыдыралынга деп чүвени ам анда кончуг таптыг көргүзүп каан. Ол Самдар Кожай ам ана ол карикатура кылып каан ол-дур. Ол үелерде болза «Крокодил» деп журнал Кукрыниксилерниң үнүп турган. Колдуунда ол бистер ышкажыл ол чогаал эртеми, институт тыл эртеми дооспаанда болза, а херек кырында бо кижиниң салым-чаяаны чогаал деп чүвени дем бол канчалдыр эгелээр, канчалдыр төндүрер деп чүвени болза, анаа-ла көрүп каай-ла, дем хөй номну-даа номчувас. Мен ам бо 13 харлыымда, мен ам барык 19-20 харлыг кижи дем бол Лондоннуң ол соңгу чугааларын номчуп органын көрген кижи мен. Чон Джек Лондоннуң. Ам ынчаарга бо кижи болза, мындыг чүүлдер бар-дыр, чаа. Ол бо чоокта чаа Анзатпаа Шабыраевна Сүт-Хөл школазының төөгүзүн номчуп үндүрүп каан. Анда бижип каан чүүлүнде школага дем бол улуг оолдар таңпылаар. Ам бир-ле туалетке кире бээрге, улуг дем бол ол ындыг оолдарны дем бол бандиттер-даа дээр, ындыг орус болур, школа дем бол бичиилери таакпылап турган. Ооң соонда болза көргештиң, ам ол эне-дир чурумнуг мындыг кижи боор деп, өжегертин дем бол хаара дорол. Ону тыртып көрем, пацан дээрге, чок. Ооң соонда ол шенеп дем ол бир-бир оолдан чаадыр өөредип турган. Ыргай дем ол чөдүрүп, капкырып келчек. Че, ооң соонда бо кижиге тырттырар деп баарга, үне халааштың тезе бердим деп. Оон ой дем ол, аңаа дем ол эң-не баштай бо болза ол 2 хире харлыында өскүс калган кижи-дир бо. Мөге Бартыштаан деп кижи. чеми дивес чурттап чоруй барган Парыңмаа деп авазы бистиң Суг-Аксы школазынга поварлап турган. Ол кайгамчык мен Суг-Аксынга чугаамны эгелээрде-даа мынчалдыр эгеледим. Хола-хола хараганныг чайыр алдын хорумдаңны, хоодара тарып аарга, чаагай үнер хорумдаңны. Ам бо төрүттүнген чери-биле чоннуң чогаалдары шупту дең ол бодунуң дең ол аажы-чаңы, характери. Ол хоодара деп чүвени чип өскенден, ол мөге Бартыштаан ышкаш адазының бир чамдыызын алганы, авазының дең ол Шокар-Дарга дээш чон, улуг өгбезин. Ол Шокар-Дарга деп кижиниң ол чоок төрелдери Сеңгин чаңгының эң-не удурланыкчызы, кончуг месилдежир дең ол хамык демисешкен, Алдан-Маадыр талазынга тургускан дең ол мөге Хомай-Ипон Бартыштаанович, Мөге Чыртай-оол. Мөге Чыртай-оол деп өгбези, ол улустар шупту дең ол анаа эвес аан. Ол салгалындан келгени. Ам ынчаарга дең ол угбай болза биске дең ол поварлап чорда, чижээлээрге мен өскүстер лагеринге бир чайын чайлаанымда, эртежик тарап чоруптар, оон Чандыр-Бажының анаа интернатка чааскаан отта хонуп дүжүп, ынаар-дыр Алдан-Маадырдан кээр машина манап турумда, база дуу столовойда чем кылып алган, гречка дийин. Ону саржаглап каан болган. Ам-даа шак ол караам болчаан көстүп келир. Ол авазы мындыг дең ол буянныг, интернатка дең ол бистерни азырап, чем берип чораан. Чаа, ооң соонда ап-даа орап көжүп бердилер. Ам сагышка дээр чүвези чогаалда, чижээлээрге Самдар-Кожай бүгү назында хой кадарып, амыдырал ажы-төлдү төрүп берген өөнүң ишти эмчиге чыткан. Аңаа ужуражып чеде бергеш: «Кандыг чыдыр сен, эжим?» Чаңгыс бо дугаа, шак бо домак. «Кандыг чыдыр сен, эжим?» Ол малчын өг-бүлениң амыдыралын кээргенчиин, ам бо хевээр хөй малывыстың соондан кадарып, төрээн черивиске мындыг чурттап чоруур ийик бис бе деп бодалын эмчиже кел чыдала боданып чорааштың, ам өөм ишти мен кандыг чугааны канчаар эгелээр деп чүве, ооң үнүнге болза сүрлештээн байдалы, шак мооң ол Самдарның ынаар кел чыткан байдалы, бо бүгү дең ол долгандыр байдалдан чуруй каапкаштың, а ужуражып турда чүнү сөглээр деп чүвени шак ону номчуй каапкаш, кижи карааның чажып билбештээн. Ам хөй чүве чугаалап турбайн, чижээлээрге ам амыдырал шөлү-дүр көбе-даа. Өскээртен акша тывар арга чок, аныяк херээжен уруг дүне када ол чашпан чулуп аар дээш, наркотик, чашпан чулуп аар дээш кээрге, дезип, чаштып, бедик ол чашпаннар аразы чаштып турган чокка шагдаа кээп тудуп алган. Ам ол Моортай дээшти тудуп алган ышкаш. Ам көрүп кээрге, ийи боду көржүп кээрге, чаңгыс класчылар. Шагдаа эргелиг хоойлу мурнунга харыылаар кижи чаңгыс класчызын канчаар, бо амыдыралды болза шак мынчалдыр үскүлештириптер. Ам ынчаарга хөй-ле черлер кезип чорбаан улустарның ам чаа Мариананың чугаалап турары кайгамчык шын-дыр. А мен бодап көөрүмге, черле мооң амыдыралын бо кино тырттырар Тываның улустары черле кижи мөңге эвес-ле болгай. Черле шак мынчалдыр ужураштырып, мооң чугаазын, мооң дугайында ындыг сагыш-сеткилге дээштиг чүүлдерни арттырып аар болза эки. Ынчангаш Куушкун аттыг библиотеканың ужуражылга кылып турарынга улуу-биле четтирдивис. Мен ам бо бодумдан бичии дуу сургуулдаш кырыкта бичии улусту, бо кижиниң бажының ам-даа кара будуп ап чоруур сен бе? Чок.